Hello and welcome to this teaching of New Hope Ministry International. Azan runa Rathai Lunggangmai, Tamenglong Baptist Church tuang Youth Chaplain suna phunga bamme. Rawang ta aniu thonku na bam kho, kamai hai ga-e, karam zian hai tingsang jang-e. Asai tuang special message, Reverend Dr. Daisok Panmai, Senior Pastor, Miami Baptist Church, USA, kamai runa, Lulung guay khou thonku wo tuna, 1 Chronicles chapter 16 verse 34 through 36, Raimai Kinchak runa 6 tuang 34 kharena 36 ngan khou tuang Bible bam kharena share sulo puni-e. Tamenglong Baptist Church Praise and Worship Team runa ni lunu gaimai ta phungwang lo puni-e. Asai tuang message runa aniu tuang lummai, khatni nzianmai, thonku mai khou mbu kumai su dibo. Nangniu tuang kukmai comments, suggestions gai gaimai tai hilo puo. Maiwui na runa kahao withai thumbs tilo puo, nzian nithai subscribe sulo puo. Rawang tuang suihiam khatni chunjakmai mathiu na khou naimai su dibo. Amen. Zeme nunc guayna bam khao, neihlamai tuang salam aniu America kharuna tipadre, kabam kabam khao, gaina bam gai khung-e twna lum-e. Haikumma sai haini, Zeme nunc guayna le, Ravguangc ta lam khang kagan gaimai tilao mida, kaipao Ravguangc ta thuonku-e. Mbulaina, Tamenglong Baptist Church Praise Team runa lu tai gaina zailao mai khang tani thuonku-e. Dinpao Rathailong runa riulao mai lasa gaimai salao mai khang tani thuonku-e. Haikumma sai hai aniu matakhat zan chamlao nimai bam hai, aniu tuang pastor akhat Tamenglong thang runa tigut mi tuang-e. Hei tuang hai kadang gasini, Raimai tuang Chronicles khao runa pari hai raolao puo twna saogulao puna mi tuang bam khaora aniu matakhat kathai ngasu pune. Haikiu Raimai tuang Chronicles, ram kita Raimai Kinchak tuang pandok 16 puat 34 le 35 tai kum jao pune. 34 tai kum polo jao ni-e. Ringhpao ta thuon-o, kalam thu kamai hai gai-e, karamzian hai tingsang jang khang-e, twna hilao-e. Haikumma, aniu runa kadao sam ni mi tuang lakku hai luan guaina khao, kumge thai kamung kathuina khao, ramge ta kagan kathui, kaipao Ravguangc tu thuonkuna bammo twmai tuang ladku bang khao aniu James cham khang sukho. Aniu rui na mi tuang siam hai pahap to gai khang tai, sa haplo ni-e, twmai thu raimai khatni kanaimai tuang Chronicles hai ladriat khatna de. Mi hai Ezra tumpu rui na hilao tuang-e twna kumna lumna bam gai tuang-e. Mi hai Poubauhmai Jesu Khrista puan guang makmai hu, twmai thu tingkum 450 hu thang rui na hilao mi tuang ladriat the. Haikumna tingkum 500 David rui na guang sulao tang kami tang hilao dam mi tuang ladriat ge. Haikumna aniu jaopui thai, Adam kharui na Israel mainun Babylon khao bang sulana kakai tang dam mak masan tuang luan ri kakui tai khao hai nimlao tuang the. Haikumna aniu rui na thai the mi tuang ladriat hai, mbu laina hilao mi hai Israel mainun khang-e. Kalam kathu, kaniw hai kagan kagan khao kandih bai bai thang, bang suna lung tad kan-e. Lung tad bam sini, Poubauhmai rui na Israel mai, khatni Israel ta adih kam jianlao kan tu cho. Charin mi tuang tan, haijiu talao kamai, jaojian tuang tan, kadan mi tuang tan, gaklao mi tuang tan, azu guai tai amu manga, tak manga, ningtao tan tan bam khang mi tuang ladriat hai hilao mi tuang-e. Mbu laina Israel mainun rui na Babylon khao bang suna tingkum gaisi lunglao kan the. Haikumna tingkum 700 tang hai tho, Persian mi tuang guang hai guang darap tu ku tho. Tao tho, nangniw ram heng tad danu the, karam zuan danu the, twna order hai parap tu ku tho, Israel mainun guaina hai karam zuan da the. Karam hai tang rap tu khao, haolao rap tu khao, kaniw hai nailaomai rui na padik ni mi phan tai, kaniw khao jeng simai rui na padik the. Kaniw lungning hai bak the. Kalam kathu, karam khao hai, sumai le, thailao mi tai, bai ngam the. Ram hai gaimai twmai khat si mak khai. Ram guai hai suai ngam the, kasi ngam kai the. Rang kat, rang gan hai ni aman the. Rakai kalummai rakai hai di gaimai, talao kami tani mak khai. Kaniw khao hai, simai rui na padik the, gaimai twmai thu hao da mak khe. Kaniw rui na maram mi kandih khao bang suna ta kabam, ta bam sini, hao gai gaimai, haolao kami tai karam khao tu mak khe. Tu gai zang gai, tu lao mi, tu tao mi tani tu tad tao mak khai. Kaniw khao hai, ram twmai hai wat tu rana, kaniw jeng si the. Tabui nung rui na aniu rai khao lulung hai lungwang da pani chao. Aniu hai ni takup ma, maram mi kandih kumma, aniu ni lung dan ni chao twmai tuang chun har padik the. Jeng simi rui na len timi thu kaniw khao nailaomai twmai mak timi thu Ravguangc tu thuonku lao ni mi tuang chun hai ni mak wang a bammai gan khao, mi tuang thanmai lad rui na kaniw ti hai katiu lao tuang-e. Aman khao ni, rinrao tingdung mi gan khao ni, Ravguangc, kaipao Ravguangc ta ningtaona, thuon tan tanna thuon bammo twna katiu lao tuang-e. Nzian mainun guai le, Israel mainun rui na lungtao kami ta aniu kahak hai ni ntao hai lungtao bamme twna sa tina kai palakge twna ning-e. Ntao hai COVID-19 jeng kharui na, aniu tao, aniu naonun, aniu kainaonun guaina hai, kandih bai bai thang ra rengcham khang, tan tan khang tagai mi guaina tai, tao thu karam karam zuan dap mi gan tang the. Tada thao tu timi thu ntao hai kapang kapang aniu tuang district khao ni haikumna guang bam gai the. Haikumna ara kakhat nai, Israel mainun rui na jeng sina mikdui kaina kaniw lungning bak khang kumma, nzianmai aniu kainaonun rui na kapang kajeng thang guang dap mi gan khao ni, aram aniu ram ti hao lana kaniw jeng si bam kanei tu ning-e. Kalam kathu aniu khao ni si tu rana ti the. Gaimai twmai hai rao hak the. Aniu khao cheng pum hai ni si the. Electric hai ni wangchui wang gai mak khai. Network twmai hai ni mak khai. Ram mai mi guaina hai, maram mi tai, lai tak ngam ngam bam the. Haikum mi tai hao pu khao, kaniw khao ni, tabui kum mi thai, tabui nung ra aniu ni mai thai lai ngam ni chanai twmai tuang hai lungning bak mai rui na padik nga, Jeng simi tuang chun runa liam timtu Ravguangc ta thonku nimi tuang chun si ningpad kam makhai twmei tai kumna milung ningkhao kumna nai-e. Nbulaina aniu puipu suna kai khao bam ma, tan ruina bam gaimai nunc rani, sao bam khatni nu the, kakhan mak khatni nu the, aniu ni, naimai kam, naimai sak, tanna roi bam tuang di thai, tiki mairammai tathu lai tang ngam mak nganing-e. Kaniu ni jeng sina bam kanai, lungning bak kanai, jakmai runa padek. Aniu khao haini tabui kummai tathu, gaimai hai guang da pani chao, tabui nung guang da pani chao twmei chun hai runa padek nga, Ravguangc tu thonku lau nimai tuang chun ho, manga bam khatni nu-e twna kumna kakhat lau-e. Nbulaina Covid tuang jeng khou runa aniu khao paduk padimai tuang pingraomai runa haplau da san thai. Haikumna, gansai runa thu kakhan mak khatni nu-e. Mi tuang coronavirus hai tatang khou runa Ravguangc ta thonku mi dam gaina lau ni thai twna ning mak khatni nu-e. Kinjemai nung goi le, nangniu runa hita kakhan mak khatni de tho. Tabui nung sini, kaipao Ravguangc, heidi gai kamai nzian thaimai pu ti hai thonku lau da ngam ni tuang ra makhai. Kalam kithu, mi tuang Covid-19 kummai ta coronavirus hai thu aniu le twna lungcham kani di thai. Nai bam kani di thai. Puraeng hai phutao da lana, treatment the hai thai da bam sini, mi tuang rik athu nai bam kani di thai. Takanmai tuang gan khao, laina haijiu guang kanai, tingrim ma aniu bam kammi tani thai, AIDS laina hai akhat thai. Tiki pu kaniu hai phupad da bam sini, AIDS laina hai aman mangan tao aniu le twna lungcham bam di-e. Hei tu kumna coronavirus haine aniu le twna bam pani di thai. Haikumna kalaimai twmei hai phungwang na bamme, kalaimai haikumna nai njut kani di thai. Nzianmai nung goi le, mi tuang kalaimai twmei thu, nai bammai tuang, aniu le lungcham bammai tuang rik hai, takum ita akhao guang lak nina twmai tuang hai, aniu karampu khao, aniu muang duam hai kumna duam tantan kumna khang nai pani the. Aniu ban run haini kumna run tantan pani the. Mansai khat le khat kak khao duna ding duna aniu hai alam pani, ramgoi hai kalai guang pani thai. Haikumna kalaimai twmei hai aniu hai kahao makge. Kalam kithu mi hai tingduang-e. Kahao makge bam sini, guang mak nuh manga haikumna guang bam tuang di thai. Nzianmai nung goi le, aniu hai tingbu, naibu thum guang thai. Karao rana kakai kakai khao Ravguangc ta kalumna bammai, Ravkai hambang lau tina, king hia, nai khat rap nai khat thu lanlou da pani dai. Karam, karam mi tuang Ravkai hai ku da nuh the twna kau palou mi gan nai pani. Mi gan khao aniu runa guang kaduina kalum da mi gan khao kalaimai hai nai pani di thai. Rai khao Covid hu kha aniu runa dung a lu suan bammi tuang thiak ta dung a suan da ngam makhai. Kalum mi thiak ni bai pani thai, ariu mi thiak bai pani thai. Charuang kha aniu tin mi tuang thiak ni bai pani thai. School ku mi thiak bai pani thai. Dukan tam mi thiak ni bai ngam pani di thai. Haikum mi tuang saokam ma kalaimai hai kahao makge. Kitu nai bam thai. Katuak aseng bam sine, kalaimai nai bam aseng bam sine, aniu Ravguangc ta thonku tan tana bam khang nai-e twmei hai saitung Bible ronna katiu lau-e. Mbu laina puat tamruna pad dai khotak maja-e thai. Haikumna kamung kanai hai tilau-e. Tabui kum mi tha aniu kagan kathui Ravguangc ta thonku ngam ni chao twmei tuang lam hai tilau-e. Haikitu Ravguangc hai tingsang jang hanggai-e. Ravguangc hai tingsang jang nzian mipu-e twna sai. Haikumna aniu kan sa ronna sa, pastor le aithu Ravguangc ram nzian tani bak tao ma, Ravguangc ram gai tani thai ngam mak-e. Aniu ti hai Ravguangc ra nzian mile kajaona aniu ti hai damlou tuang the. Kamun thiu hai amuan lau lana mansai na suna aniu ti hai damlou tuang thai. Kamai ronna damlou mak bam khuan ni thai. Aniu hai ra khat sine ra manga tingpuk khao npun kumma kahai tabang khatni nu-e. Thingtao ngut mak khatni nu-e thai makge. Tiki thu Ravguangc tu nzian mi tuang pan kharonna aniu ti hai mansai na suna damlou tuang thai. Nang, ai twna lungpad mi hai kandih khao Ravguangc ronna nzianna damlou mi pan khara-e twmei ta kumma salou ni-e. Haikumna aniu ti hai nzianna damlou mi naronna tan makge. Damlou tang nangniu ningsu thaona padlou mi tuang ningsu makge. Kamai ronna tingduang mi gang khao aniu apuan ngam di khang, kamai ronna ningting tilo-e, pumtan ni tilo-e. Aniu ta ha kagan kathui gaklo bamme. Katuang bumaeng gaimai, pawangmai Jesu Khrista tuang bumaeng gaimai taronna aniu ta lamluilo tan tanna bamme. Aniu khang kage nai mawi tilona bamme. Ngoi, aniu ronna agammai tuang sun, agammai mik kawi tu tingthuilo mak bam khani nu-e. Aniu ronna kahaomai goi, haomai goi tu tilo tao mak bam khani nu-e tiki thu, aniu khang tingmik tingmik khao biumai thu kagan kathui tilona bamme. Mi khang ta aniu thonku ngam makga thonku bam ni dai twmai tai saolo ni-e. Nzianmai nung goi le, hei tana ram makge. Charin maidung dai Ravguangc ram nzian, Ravguangc ram gai hai. Aniu hai tingkum rik 8 rik 9 nakhat lung khang damlo tuang ram makge. Tingchang jang aniu kamai le twna lungchap kaniu khang kasang ni dinlo-e. Haikum kasang ni lalo tuang dai. Hei tana ronna biu makge. Hei ru kanai ai nzianmai nung goi le. Ntao hai tingchang jang lung ni mi kine. Ntao langkiu tingkum rik 8 rik 9 kaina aniu hai tarut tut tuna nsuan kaina thaina na hei tuang pum tai Ravguangc le twna tingchang jang ring ne twna ning mak khani nu-e ke hei tara makge. Ravguangc le rui sa-e. Kamai ronna aniu pum ti hai tigu lilo bane. Aniu khagoi liangmai tuang pum, tan liangmai, ningting nai liangmai gan tai, aniu lunchao gai liangmai gan, chabuan gaimai tuang gan tai, kamai ronna tigu lilo dana, mi tuang pum gaimai lunchao gaimai tale twna, aniu kudala Ravguangc le twna kagan kathui tingchang jang khang lung bane tu-e. Hallelujah, charin maidung jaojian. Angak maidung di thai. Aniu ronna sai kalara kita asai ni chabuan gan ta mi su-e. Chabuan gan su dani ni ngai. Apum tanna alunchao gaimai gan dao ta ningtao-e twna kakhan bamme, kasik bamme. Nzianmai nung goi le, mi tuang lunchao gaimai, pum gai ra ri gaimai gan tai, Ravguangc ronna gu lilona tingchang jang nang hei ta phung pani thai papum tai. Charin maidung jaojian, charin mairam gai-e. Nang ai hei ta thai the tu, takup ma Ravguangc ta thonku manga bam ni chao. Tingdungmai gan wang pasini, rinraomai gan wang pasini, aniu tuang ram hai jaosi hakmai tuang phibam kha bam sini, Ravguangc ta thu tut manga aniu thonku ngam bam pane twmai ta salo ni-e. Ai nbu laina haplo ni-e twmai thu. Thaokup mai ronna Bible hai Paul nana Ravguangc tuang lad kathai lana, kathai lana, Ravguangc tuang ramgai ai hai mbap tao ngam mak kano-e. Ravguangc tuang jaojian, katuang nzianmai hai ai mbap tao ngam makge twna sabam gai mini nai. Haikiu tu takum tina tu ta ai salo pane. Bible hai, Genesis kharonna Revelation ngan hai, Ravguangc tuang lam thai, Ravguangc tuang pari ronna de. Haikumna mi tuang pari hai kaluan akhatna de. Kaluang ga pari kajao kajao jao nai bam sini kaluan akhatna de. Tiki, nang ai ronna hei tuang pari luan akhatna ti hai, pari pandai ra khang siat padna, jai pad ja gunna, pari pandai ra khang kasiam dare ta tha, Ravguangc ramgai, Ravguangc tuang nzianmai ta aniu thaida ngam tum khai. Aniu ronna pari hai, aniu khang kahao haomai, aniu ronna ningningmai ta kumna sat padna pari khatnamai ta pandai ra kasiam pa kani de tha, aniu tuang nguan thai. Haikumna Ravguangc hai kagan kathui nzian thaimai pu-e twna aniu ladan tum khai. Ravguangc hai karara ta nzian, karara ta nzian thai makpu, jaojian thaimaipu, jaojian thai makpu, twna kumna kagan kagan khao pari thailaina aniu hai haikumna lo pane. Kum mijang kharonna aniu tuang Bible hai pao magang khao, pari kiak kiak tabui tabui na bam gasiniu kaluan tu khatna de, Ravguangc tuang pari de, aniu tuang khatsi kajao makge twmai ta ningtao lo khao. Haikumna nbu laina ai salo nimai twmai thu Israel mainun kharonna aniu hai paro pandai ra lo khang nai. Haikiu tu Israel mainun hai rinra kai magang khone, neilo magang khone, Ravguangc ta thuonkuna neilona bam ngam kane. Haikiu tu kumbo gai magang khou thu, neilana kaniu hai guang kariu lana, lu gai gaimai ta suan kariu lana, sim sim khuang khuang tai hiu lana, khuan palana, neilona Ravguangc ta thuonku ngam kane. Mainun guayna ra ta thai makmai kaineng mainun guayna ronna, neilona Ravguangc ta thuonku mi su, khuan ta su lana, kaniu ni ngalan guang dana, ringpao Ravguangc hai thao cho twmai ta kaniu ni thai ta kandiu khang twna kaniu hai Ravguangc ta thon ku ngam kane. Tingduangmai gan khou ni kaniu hai Ravguangc ta thon ku ngam kane. Haikiu tu tukumbo, Ravguangc rui na aniu ti hai kadaeng khou ti ana guangmai ta kahao lana, heikum i tuang ryanra tingduangmai ni tiguang tuang khung the twna kakhan kane. Ravguangc rui na aniu tuang paap ti hai kalao lana, kuaklao khang naimai ta kahao lana, hei tuang gan hai lalao tuang khung e twna ningla kaniu hai neihla neihlana Ravguangc ta thon kuna tingduangmai gan khou ne Ravguangc ta thon ngam kan the. Nzianmai nunc guay le, aira kakhan ne. Ntao hai ryanramai tuang tingduangmai, tiguangmai, jengsimai, jaosimai tuang azu guay hai ni Ravguangc rui na nzian twna aniu kagan gaymai lalao tuang khung e. Aniu hai ni Ravguangc hu khou khuksun kai lana, neihla neihlana thon kuna aniu tuang paap hai kalao khang kage nai e twmai hai kumna karinlou ni the. Nzianmai nunc guay le, aira salou nimai thu aniu tuang North East State twmai hai thu, Ra ta thaimai Christian mai tuang state bang the twna kandihmai guayna rui na suna thainana bamme. Mbu laina Tamenglong tuang district hai ni Ravguangc ta thaimai Christian mai kailung e twna ning bam gai e. Tiki akhao pure khat twmai thu, hitao hai aram khou, aram tuang lam su lana, bangaimai nunc guayna rui na kaniu pum kahak ta guang lana, kaniu mik kahak ra hao lana, hoi, ai sumai le, kaniu lunlung jao-e tu bai di chao twna sapu khang tai, mei khang tinggiu mi tuang azu ni guang e. Pari khat ralou ni e. Tamenglong khou mei guang khatpu hai Imphal kaimi jao the. Imphal kai khou ntaimipu, Ra ta thai mangpu rui na, Itao, nang thu thaorapmai dina twna thanlou pu-e tu-e. Khao ta kamai ra dao-e, ai thu Tamenglong mai dai. Oh, nang Tamenglong mai tu nang Christian mai ning e, twna salou pu-e tu-e. Kamai angak the. Tukum ma ata thai mangpu rui na ai Christian mai twna thai ngam tu su twna kasam pan khou rabam khon e tu-e. Haikumna kasam pan rui na kumna sa dao la kan e. Sampan lai, nang ta thai sui ti manga thai. Nang dang kham ta khatna sini lunga nang ta thai mbu guang e ta tho. Christian mai e twna khatna si son tu magai nang ti hai. Nang ta jai thai jai hao mai rui tho nang Christian mai e twna khat si son tu magai twna salou kami tuang pari hai. Haikumna ningtao mi tuang nai e. Haikumna aniu hai kandih babai thang rui na, mansai guang pu khou, chulaomai le haolaomai hen sam ning ne twna kakhan kandiu khang, lung khang karam khou twmai ta kum, karinlou ni e. Khamsui mai khou aniu rui na saokanmai kumma, nzen lungsumai nunc guayna rui na karam karam juan da nu the twna ntao hai kapang kapang guang magai mi hai. Aniu ladsa sa makmai ni azu nai the. Kaniu hai guang magai mi hai, kaniu panty khou rei liangmai, khatni kham liangmai, subam khatni nu-e. Guang magai mi gan khou aniu hai akhang saimai khou, nzianmai tuang ladsa, nzianmai tuang tan hai, gaimai tuang tan hai, tanbuna lelou khou twmai hai kumna salou ni e. Kaniu rui na nai khat rap nai khat tu, jang runa padai runa pungna dai bam ni me, niu khou. Hei tang ta kaniu ram hang tada pu khou, kasai kakai kapui kapu kai ninglao gaimai. Haikum mai tang kham khou, katao kana nunc nai dana, mi gan khou ni, gaimai tuang pari hei rao pa kandiu. Haikiu tu kumbo, Tamenglong hai, gai ramai tuang bam thu ra magai, nthui maning e, changpum ni gai makge, electricity ni guang chui, guang chui makge. Tiki thu, kaniu khou hai, angakmai tuang dai. Kaniu hai akhang sang ning e. Aruna ryanrana pingsao pingduna atuang negative papani, positive papani na, lad saojiji makmai ni salou kan the tiki kaniu thu akhang a, nking lana akhang lou ding e. Nzianmai tuang ladsa runa sa, nzianmai tuang tan runa tanlou e. Haikumna, Ravguangc talumloumai tuang kandih hai twmai hai, kaniu tuang lunlung ra thai thai. Kaniu thiakriak, kaniu lunlung hai jao ta Khrista ta khou hao parai twna raobam kandiu. Haikum mai jang khou rana, mata khat guang bammai da khou hai, aniu rana, nzianmai tuang ladsa hai, sa khou lunglelou khou, mbu laina, kaniu rana tanna, sakhi su ta khou, haidi ryanra tingduangmai gan khou, ryanramai gan khou kaniu thu nailo nailona Ravguangc ta thuonkuna, kaniu tuang pap kalao lana, kaniu tuang pap kuaklao khang Ravguangc khou nai bammi tahao phukhao, aniu khang paro paina kha latao-e twmai tuang sakhi hai, tibam kandiu twmai tuang ladsa hai salana tang kani the. Mansai mathiuna khao Ravguangc tuang chungjangmai nai kandiu. Aniu tuang kandih khao Ravguangc tuang chungjangmai nai kandiu. Aniu khat le khat ariu dap masan Ravguangc tuang jimai taruna lamloi lam wisu padi tho. Ravguangc himdai misu kandiu. Amen.